Aussi bizarre que ça qu'apparaît, en anglais, c'est pas tout le S là, dans mi-temps deux sons ou bien deux voyelles, les prononcer comme Z. I know that might surprise some of you, that's why we are here. Ça peut qu'on rien, ça qu'arrive que, ou est S là doublé dans quelques mots, S ça style prononcé comme Z. So that's why we are here today to help you understand these things. So stay with me, don't go anywhere. We'll be right back to you. Right, let's jump right in, guys. Gen yon principe qui dit les S là dans mi-temps deux voyelles, li prononcé comme yon Z. However, c'est pas tout mot S là dans mi-temps deux voyelles qui prononcé comme Z. En alwe, yon liste de mots S ça capable gen deux prononciations possibles et chaque prononciation ça yo gagne yon signification qui propre à yo même. En vrai, par exemple, nous gagnons use. Use li utiliser comme un verbe qui traduit utiliser, like we say use, pas utiliser ça, don't use this. Don't use this. Do not use this. Même USE ça, li capable prononcer comme use, qui veut dire utilité ou bien un paquet l'autre signification encore. Par exemple, il y a un ami qui toujours dit candy, there's no use to be so cool. There's no use to be so cool. Ou pas besoin cool comme ça qu'on dit. There's no use to be so cool. Nous dit use verbe use qui est utilisé comme un nom. En oué, house qui traduit maison. House qui veut dire maison. House. House, nous connaissons généralement ça qui étonné nous. Elle prononce comme un Z, il veut dire loger. For example, I don't have enough place to house them. I don't have enough place to house them. Moi pas gain assez de espace pour me loger. To house them. Pretty good. Nous gagnons également, mesdames et messieurs, close. Close qui veut dire fermer. Eh bien, même si L-O-S-E ça, il est capable de prononcer comme close qui veut dire près. OK? I want to be close to you. I want to be close to you. Moi, v'lais près ou même. Alright, nous gagnons lose qui traduit perdre, ça nous dit perdien. Nous gagnons L-O-O-S-E, ça veut dire O-A doublé. Le ça nous dit, les prononcer comme loose qui veut dire trop grand. Ok? Like for example, maillot qui était trop grand pour moi, li perdu. I lose my loose t-shirt. I lose my loose t-shirt. Alright, nous gagnons increase. Increase, augmenter. So, nous pas dit increase, nous dit increase. Increase. Erase. Erase. Essuyer. Eraser. Eraser. Chiffon nous utilisé pour nous essuyer. Eraser. Base. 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 Basement. Basement. Basic. Basic. Basically. Basically. Alright, mouse, mouse, spouse, spouse, spouse. Ça veut dire même si S là dans mi-temps deux sons ça yo, ou ap style prononcer li comme S. Ça veut dire mot ça aussi des cas particuliers. Alright? Nous capable remarquer des séries de mots même si S là doublé ça veut dire gain deux S, li style prononcer comme Z dans liste mot ça yo. En yo, dessert. Dessert, scissors, scissors. Toujours au pluriel. Possess, possess. Dissolve, dissolve. Brassiere, brassiere. Brassiere, c'est ça nous les soutien. Généralement, on dit bois. Bois les soutien. Brassiere, brassiere. Alright. Hazard, hazard. Husband. Pretty good, guys. Je pense que vidéo ça suffit pour maîtriser particularité qui gagne dans prononciation S là. Ça veut dire quelques irrégularités. Je pense que nous avons maîtriser parfaitement bien. Non pas moi, c'est Teacher Candy Yoga, c'est l'école lancée High School. Si vous avez pris un cours en ligne, vous pouvez écrire nous dans 37 90 51 36 33 58 34 46 ou bien si vous l'en avez capable passer à Cap Haïtien entre les rues 11 12 L pour apprendre anglais avec nous en personne. Mais en ligne, écrivez-nous sur numéro 0. C'était un plaisir. Bye bye. Love you so much. High School.